Kwdwkma sal romwi kidney o stone manjagwi bemar kotoro kwlaijak Arna Sadon Jamatia. O koktwma khwnawi thang sogwikha nainani MDC Sujoy Uchoi. Amarpur bwkhaste Dolokma amchaio tongnai Arna Sadon Jamatia kwdwkma bisi romwi sak hamyao kwlaijak. O koktwmano khwnawi TTAADC ni kwtal MDC Sujoy Uchoi Arna Sadon Jamatiani nukhungo thang sogwikha, malaikha. Sawi mankha Arna Sadon Jamatia kwdwkma bisi romwi kidney stone ni bemar manjak. Sak hamna bagwi nango rang. Nok nukhungrokbo aswk hamthaya. Samung tangwi chalaijao. Bithi bwrai pai charwthanio no thangwi paio kwbangma rang. Obo hai jora hamyao Arna Sadon Jamatiani nukhungo thang sogwikha MDC Sujoy Uchoi. Nokni borok bai malaikha, kaham hamya kokrokno khwnawikha. Rang puisa biyal wngmani bagwi Arna Sadon Jamatiano sak hamnogo twlang maya wngwi tonglaio nokni borok. O jwngjalrokno khwnawi MDC Sujoy Uchoi kok rikha, Arna Sadon Jamatia sak hamthanio je nangmani bo chubanai hwnwi. Abo bai baksa bo tang bedek tei nangnai soknai adongrokno Arna Sadon Jamatiani nukhungni samo bachanani kok kwcharkha MDC Sujoy Uchoi. Bwkha tabukni sotro. Abo khe rugi hamya. Khe ochai buido bai khe sidi hwnna bo hana. Hana hai tongma se. Hai hai wng phila. Twmani hai thang se hai khe mangso thang ba belai kwbang. Hingke thang pai hingke twmani wngphi khe ochai palma laiya hingke. Hakhe ang bithi chaliya, bonai bithi chaliya, doctor bithi chaliya. November. Bare hingke ba, aswk bithi chaliya. Last khaijak. First khaijak. First. Abo pote khaijak. Abo bigo bongong kha bo le. Abo le. Rwgya ko. Der sapta se sini ko khaijak. Eko eko doctor naro de. Oro mo bro khaijak. Mo bro bro. Mo bro bro kha. Nari lo khangke. Swkang phano naijakmani. Nwng doctor bai naijagwi thangliya na? Doctor bai naijagwi thang ble. Oh. Age se bithi chable doctor rok hwno bithi bai ni rohornai nini bithi bai thang kho. Ni sana jigde. Be thang pai hande. Ayo, ai pai na. Thang ko tabo. Omo se. Bhiyan sai tising ko ni ba. Bo. Kaka ani bwsale musuk le hake thang. Ai saphai. Hingke ba bono bithi no hai chala. Ontoto soi sat bar. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSC, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, ani bagwi dai free nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।